martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan didenggan di basami na toktong mangaramoti daging dohot dinami. Ditikion tangi honon nami mahatam na bediai. Urupi jala pargogoy mahami Tuhan. Asa takas hutangi hok kami. Jala takas suatu sihami. Hatam na bediai. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Turpuk jamita di minggu napa 22 hondung Trinitatis. Ima na tersurat di buku Job pidu 42. Mamuka sian ayat zada sahatu ayat onom. Dungi ninna si Job ma mangalusi Jehovah. Nuaing pe asa huboto tunggurudok mudo luhutna. Jala dang hasudatan sakap ni roham nanggosada. Isedo ibana napa holom tuptupan somar panibangon. Tongot tahe nunga huhata hotutuna sohuatusi. Halongangat doakai salpusian rohaku. Jala na sohuboto. Uatangi homma. Nai ngau makatai. Adong do naing sukunok kutuho. Asaho paboto hotuau. Nunganian dibege pinggolhon. Lingon ataringot tuho. Alayang gonuaing. Nunga dohot mataku marnidaho. Dibaheni jora maau. Jala husol soli dagiku hudul di bagasan orbuk dohot sirabu. Ima sahakna. Urian nahinaholongan ni Tuhata. Buku Jopon mengajari halak Kristen. Taringot tulapatan ni sitaonon. Dohot taringot tu bohado sikapta laho mangadopi si taono. Berita ni si Job mangalo pikiran nama dok. Si taono ni ima balos ni dosa. Balos ni hajahaton dohot akka ulaon namaralo tulomo ni rohani debata. Kapatudos tu pikiran ni sisian ni Yesus maradopon sahalak na mapitung tubuh ima na tersurat di Yohanesia ayat 2 dohok Lukas 10 tolu ayat 2. Mangihuton sisian ni Yesus alani dosana manang alani dosa ni natoras ni nama pitungido ubahen nama pitung ibana. Alani i marhite buku Jopon naing pasahaton tuhita. Naboy do songgop si taonon tu akka si bahen nadinggan. Manang tu akka naburju maradopon Tuhani. Takas doi tarida dingolu ni si Job. Ibana sahalak na bonar. Sahalak na mabiar tu Jehovah. Jala sai paholang dirina sian hajahaton. Ala haburjuon na patu donian ibana dao sian hapariron. Hape sebalik nado nama satu si Job. Di loas Jehovah ibana marukil laho patuduhon tu si bolisi. Na toktong do burju si Job tu debata nang pe di ai na hacit. Laho mangalo pikiran ni si bolis na madok. Burju pe si Job tu debata. Ala na di pasu-pasu hod debata do tu ibana. Arta na gudang. Ala ni ima di patudu hod debata tu si bolis. Na burju do si Job. Dangala ni pasu-pasui burju ibana tu debata. Di luas debata si Job mangai si taonon. Sudah artana, mate sude anakna,
jala mangai sahit na jorbut ibana ay modom di atas orbuk nama ibana. Dakola ni do pesi taunonna madau sudesian ibana pardihutana si solhot dohot ali-alena. Taba arsak ni si Job ala didok ali-alena. Tagamom ma rona porsuk molo denggan niula alai nang pesongoni dok ni si taononi monang do si Job di si taononi uduk do ibana tude bata laos ima nabi naritahon ni turpuk jami taon tuhita aka amang inang uria nahi naholongan ni tuhatta alani i diajari turpukod dohita asa manoktok kita marsigatung tu asini rohani debata. Na perjolo parsiajaran na arga si putihatta siat turpukon ima manoktong mahita makaposi ibana. Di papatar Jehoba do hagogoon dohot huasona tu si Job. Dakola dibege, dakola beritana dibege si Job. Nunga dibereng si malolong na hagogoon ni debata. Ala lampatar di ibana waso dohot hagogoon ni debata. Di papatar ibana hagogoon ni debata. Marhite panidangyon na ima diturpuk jami taon. Nang peborat si taonon baru kilon nani ay ni si Job dang mardosa ibana. Dang meret sian ibana haburjuoni marsihohot do ibana makaposi Jehoba. Dipatuduhon ibana do parsihohotonna di Jehoba tu pardihutana dohot ali-alena. Di papatar si Job do na dihaposi ibana Jehoba nang peporsuk si taonon nani aena nang pemarudut-udut parukiloni dang mardosa ibana tu Jehoba. Hasatiaon nasongon hasatiaon ni si Jopido si patuduhonon ni halak Kristen moloro parukilon tu ngoluna. Ima parsiajaran na parjolo siat turpukon. Alani ita ingok ma. Dang tagamon so adopata parukilon ala haporsiota di Jesus Kristus. Ditikina parpudion taida do meragam-ragam akan aboi mangonggop ngoluta parohon parukilon di pardalanan ni ngoluta. Torop do halak Kristen na mangulahon akan namaralo tulomo ni rohani debata ala mengadupi hamaolon di pernguluon siap hari. Torop do halak Kristen nagale molo mengadupi parukilon lomos jala gabe holang sian Tuhani. Molo marsihohot kita nang peborat si taononi disido debata papatarhon hagogoon na mengurupi hita. Parsihohotot taido dipake debata laho papatarho kuasona mengurupi hita. Sebaliknya molo ganggu hita ido patuduhot tu hita na soporsea hita dihagogoon ni debata. Atong marsihoho mahita makaporsiay Tuhani. Napaduahon amanginang huria na hinaholongan ni Tuhatta si putihatta siat turpukon diajari do hita asa benget mengadopi parukilon. Sitong do dang marpabuat parsihohoton ni si Job makaporsiay Jehoba. Dangalana ditupak debata na niulana ubay burju ibana tu debata. Di pataridaho si Job do parsihohoton na tu debata ditikiso ng goluna lumobi ditiki paet parniahapan na. Nang pepaet diahap nang pesuda artana do agabeon na
Toktong do marsiho hotibana makaposi debata. Nang pedi ela dohot pardihutana asa diburai debata. Marsiho do ibana mangulahon lomo ni rohani debata. Parsiho tonna tu Jehoba patauhon ibana benget marpakirimon. Habenget onnai mangalehot di ibana hatauon dang makasogohon ali-alena dang gabi haci rohana nang pe maninggangi hatana sida. Benget do ibana manauk katai uhut ditangiyakon akka ali-alena. Jala marperbue do habenget onnai ai dipatuduhot Jehoba do naung lulus ibana di ujiani di pangujunani di pasu-pasu hod debatado tu ibana silopi dua sika ni aka arta naung magui. Alani i aka amang inang habengetoni do patau hokita marpakirimon dang muramad dele moloro parukilon. Di zaman nagok hamajuonon murado manipil akka namasa narotu hita. Dipaksa jolma do asa hato paho berdiri hita. Tu partikian na hato muba ubai. Ala situasi na hato muba dohotala kesempatan madai hamajuoni. Dipaksa do jolmai asa marsiadu bersaing do lan akana asing. Itonga-tonga ni parsiadua ni boy do torop jolma madele ala so margogo marsiadu. Ipartikian nasi ngonima hijau hita asa marsihohot kita makaposi Tuhani toktong di bagasan habengit. Na parpudi ma uria nahi naholongan ni Tuhatta si parsiajaran na patuluhon si guru honot kasiat purpukon ima. Rade bau bahor roha di bagasan haserepon. Dai dama diturpukon. Manol solido si job dia kahatana nasala marerupot Jehoba. Panol solion nai dipatuduhon marhitena huddu libana di orbuk dohot di sirabun. Imana di ayat onomi. Sanga do diburai si job ari hatutubuna. Ido nani dokna di ayat tolu ni turpukon. Tongonan tahe nunga huhatahot tutu naso huat tusi halo ngangat doak kai salpusian rohaku jala naso huboto. Dang sadari bana makatahoni ala hatsi ni si tahononi. Nuaing pediat tusi ibana dalan ni debata di sol-soli mah dosana. Panol solioni dipatuduhon marhite na hudu libana di atas orbuk dohot sirabon. Hasereponido si tiruota nang sian si jopon songoni nang siat tuhatta Jesusi. Sa leleng so adong haserepon dang jupang di rohani sada halak panol solion. Hasereponi ma hatauon maswada diri atau mengosongkan diri. Ido na ginobarhon ni si Paulus di Filipi 2 ayat 5 saat itu taringot tu haserepon na pinatuduhon ni Tuhan Yesus disuadahon dirina. Alay dang margogo hita patupahoni sa luhu na ala molo dangolo hita aka amang inang mengosongkan diri jala masuadahon diri. Masuadahon diri do nani do ni si Matius 10 ayat 20 sada. Alay anggo na samon dangolo bali iya so marhite siat tangiang dohop parpuasaon. Dang boy hita patupahon akan na luar biasa iya molo dangolo hita masuadahon diri manol solido satta jala dangolo hita paserepon rohatta atong tasuadahom madirita tasol soli madosatta jala tapaserep ma rohatta diadopan ni Tuhani. Amin. Martangiang mahita. Mauliate Tuhan dihatam nabediai. Nungatakas diajari ho jala diurupi ho hami
gabe marsiajar hami sian naposom si Job. Asa marsitutu hami porsea holat tuho nang peborat jalagok parukilod do pardalanan na hubolusami di hasianganon. Alay sada do pos ni rohanami. Ho toktong madongani hami jala mangurupi hami di hagaleon nang hakurangan na adong di hami Tuhan. Asi maroham. Amin.